Таџьикистан атәылауаа 2003 шықәса рзы ииз Мумиджонов Исламчон Амаџон-иԥеи, 2003 шықәса рзы ииз Насиров Давуд Амунулон-иԥеи, 2004 шықәса рзы ииз Насиров Алиџон Амунулон-иԥеи ааныркылеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирымаз аоперативтә информациа агәаҭараан Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан. Дара аанкылан арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагара, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо рхархәара аларҵәара рнапы алакын ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Мумиджонов Исламчон хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аилаҳәарақәа жәба ишкәакәац илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Иара убасгьы уи идырбалеит ихьӡала иҟаз атәылауаҩ шәҟәы, амашьына рныҟәцаразы азин изҭо аршаҳаҭга, абанк хсаалақәа, амобилтә телефон, 410 мааҭ анапынҵа аԥара. Атәылауаҩ Мумиджонов иҳәеит, хыхь зыӡбахә ҳәо атәылауааи иареи еицәажәаны, хьыӡшьарас Таџьык ҳәа измаз аӡәи дареи амобилтә Telegram ахархәарала ирарҳәоз аҭыԥқәа рҟны закәаншьаҭада иаахәаны ирымаз арҩашьыга шаладырҵәоз, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала Гәдоуҭа ақалақь аҟны амҳаџьырқәа рбаҟа азааигәара. Аҩбатәи иаанкылаз рахьтә Насиров Давуд иеимдараан, Еиқәа Џьыба икьаҿ рҟны иԥшаан арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа жәба, адокументқәа, абанк хсаалақәа, амобилтә телефонқәа ҩба. Алиџон Насиров убасгьы идбалан аларҵәара иазырхианы имаз ԥшьеилаҳәарак, уигьы игәаҭараан имхын. Иаанкылаз иҳәеит, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла Аԥсныҟа арҩашьыга аларҵәаразы дшааз, иара ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа ҭыхны амобилтә Telegram ахархәарала ркуратор хьыӡшьарас Таџьык ҳәа измаз изишьҭуан, уи азын изыршәараны иҟан 20 000 мааҭ аԥара. Иаанкылази ашаҳаҭцәеи алархәны ацәгьоуцәа зыӡбахә рҳәаз аҭыԥқәа гәаҭан, убас Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан иԥшаан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа фба. Ара иаларҵәан даара иџьбароу арҩашьыга, урҭ аахәаҩ иҟынӡа изымнаӡеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара иаанарԥшит, иаанкылаз ирымхызи маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәеи рҟны иԥшаази арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан ишартәаз 25 грамм 268 миллиграмм. Атәылауаа Мумиджонов Исламчон Амаџон-иԥеи, Насиров Давуд Амунулон-иԥеи, Насиров Алиџон Амунулон-иԥеи рганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаданы, Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гәдоуҭа араион ӡбарҭа ақәҵарала зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ырбаандаҩуп.